Ang tabuk nang busango tok bahan bai tomato do sangma phunga. Tabuk chung tui kutung khaikya chung tui kutung go tok bahan khichokka. Chung apo tak kaham pai mukhunai tok bahan no o tui kutung go. Ang tabuk kaisa kaisa kai khichokka tok bahan ke tui ni poriman mo kisa kom no nangnai. Chung tabuk kutubiwoi kaham pai mukhunai tok bahan no. Abon pore chung tabuk kutuk khasini tok bahan kita chung som rinai aro som riwoi bono kaham pai tesa kutuk rinai. Tabuk chung kutuk tongpru khiroknai tok bahan no kaham pai munani bagoi som rok kaham pai nangnani bagoi. Sini tok bahan mungkha tabuk chung tiklaikya sin tok bahan no ngakna kaham pai no mungkha tabuk chung mosla rinai chung puila no tabuk moson no chung rikha moso gura chung abno kaham pai mix khainai ono tabuk jira kisa chung mario jira gura chung jira rikha tabuk chung sutui borinai sutui kita rinai chung aboni pore som rinai som riman pore chung kaham pai mix khainai bono mix khaiya kono chung kaham pai bono mix ma khayo aboni pore ke chung baja khainai bono chung tabuk tok bahan no baja khainai bagoi chung thok kutung khaikya nokna chung tabuk chung o tok bahan no chung thok kutung rikha chung kaham pai bono baja khainai kaisa kaisa kai rinai kaisa kaisa kai chung rikha tabuk chung bono kaisa kaisa kai khiroknai chung kaisa kaisa kai khirokoi chung bono kaham pai chung baja khainai ikut kotor pun ikut makannya menyangkut kola dipanggil merebus kotor punya kis tadi kaham pun bono baca makannya kalau sini kalau bahan kita sebajang kacang kicau kita entah pun ada macam mana terus sumburan apa tabuk chung pias pai moso no chung raina hasa tabuk moso pai pias no chung tukang khisanai chung abno kaham pai mukhunai chung kaham pai mungkha tabuk chung bisun gura rinai abon pore chung bono som rinai bisun gura rikha chung kaham pai mix khayo mukhunai bono tak khaching kita rikha tak mukhun bai ke tak tomato chung khisanai sini gas hol kita kom no tongnai tak chung tomato riwoi chung kaham pai koloi bono mukhun khnai no nai tongdi tabuk sin tomato bo kaham pai no mungkha norok no tongna tak chung tui rikha bono butui rikha chung ojon khai butui mario bisi kobang ya nog tongo chung kom no mario butui tabuk sini mangso khisamnai chung kaisa kaisa kai khisamka chung tabuk kaham pai kutuk rinai chung tabuk bono kaham pai kutuk riwoi kolnai sini moi kaham pai no kutuk phano no kaham pai no kutuboi mix wngkha no tongo
sinmui kaham kutuk bai khe tabuk muna dige o thangka sinmui tabuk sini mui munkha chung tiklai khaching thangnai tabuk chung tiklai ni gorom kcharinai gorom ni hwnkhai chini mui tebo chini mui munkha chung ta kholobwi tiklainai.